kwa sababu ya zile abduction, na pia aweze kumshauri rais aache kutoa matamshi kama yenye alikuwa ametoa ya kuweza watu waweze kupigwa marisasi ya miguu, kwani bishop mwenyewe anataka kukuwa na walemavu katika kanisa. Hilo ni jambo ambalo angeshtumu na aseme kanisa halitaki kuona watu ambao ni walemavu, na hataki kusikia kwamba amri inatolewa watu waweze kupigwa marisasi. Ũndũ wĩ o vo, ũũ ũka ĩvindanĩ ĩla amũika maendee na ũkũlwa meyumĩlye kwa wingĩ kũendeea kwĩyandĩkĩthya kwosa kula nĩ kenda kwĩthĩwa na ũthasyo wa kũsakũa atongoi ala mekwenda. Na mimi nawahimiza hao vijana, maanake wao wanataka mabadiliko. Nataka waende wachukue hiyo vipande, maanake zinalala bure hapo kwa chief, na ni mingi sana za Mumbuni North. Kwa hivyo waende wachukue, ili wakati kutatangazwa election ya hapa Mumbuni, ukute wao wana uwezo wa kwenda kuchukua kura ili wapate kuchagua mtu ambaye atawafanyia kazi. Bila kuwa na kipande hujachukua, inamaanisha kwamba wewe sio mpigaji kura. Kwa hivyo nawahimiza, tafadhali, muende muchukue hiyo vipande hapa kwa chief na kwa Huduma Center. Ene nthĩ me kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na kũkĩlya mawoni amwe maiweta kana atongoi ma ndĩni maĩlĩte ũtũmĩka na ateti kwelelũkya ene nthĩ, ĩndĩ maĩlĩte ũthũkũma wĩa ũla woo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza ovisi ya KANU kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ma kanisa kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya atongoi ma ũteti kwĩanĩsya mawatho ala manenganĩte kwa mwene nthĩ kwa meko, ĩndĩ ti kwa ndeto. Maineenea kũya Kitui ungu wa mwavuli wa Evangelical Alliance of Kenya, atongoi aa ma kanisa ĩngĩ nĩmakũlya atongoi ma ũteti kwĩthĩwa matonya kũĩkĩĩka nĩ ene nthĩ ala mamasakũĩte. Ones. Atongoi ma makanisa nĩmeenda silikalĩ sya kaunti vamwe na atongoi ma kĩsiasa kũĩkĩĩthya nĩmeanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ, na maũneeni moo ti maũneeni ma kwĩvĩta. Aa maineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui matongoew'e nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya Evangelical Alliance of Kenya, Reverend Joseph Nganda, nĩmaweta kana mũũngamo wa ta kanisa nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ na kumya ũneeni kwĩanana na ũndũ makwona ene nthĩ mathũkũmĩtwe. Viongozi nao waangalie wasije wakatuahidi makuu zaidi yale hawawezi wakafikia. Tuangalie ile actuality, waende na ile truth ya kwamba tulisema hili hatungefanya kufikia hapa, lakini watueleze progress imefika wapi. Aa maneenea kĩva mũsyĩnĩ wa Kitui vala methĩwa na kyathĩ kya kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũkunĩkĩla ũneeni wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũla ũnaumiswe nĩ Ngavana Julius Makau Malombe wiki mbĩtu, vala maweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩendee nesa kĩũthũkũmi. Nĩtwaneena maũndũ me vata mũno, o vamwe ma Evangelical Alliance of Kenya, ĩla ĩtũhostĩte, na ĩndĩ twasisya ĩla ĩta State of County Address yanenganiwe nĩ ngavana mwei mũthelu, na tweew'a ĩ ũneeni ũnaĩlĩte na waĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ. Nũnaneenie ũndũ silikalĩ ĩkĩte, o ũndũ twaelesw'e nĩ waziri, na twamanya, na wasisya na walilya ũneeni wa ngavana na meko make, nũkwona mũminũkĩlyo mũseo, is very futuristic. Nũkwona kũmina kũseo wa ene nthĩ ma Kitui County. Kwoou twĩna mũvea mũno nũndũ wa ĩ ngwatanĩo ya mbee kwĩthĩa county government ĩkyenda kũthũkũma na mĩvĩa na myanya ya mĩĩkĩĩo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kwĩna maminista silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ala methoketw'e nĩ atavany'a aa kũelesya mũnango ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na mĩlaati ĩla mavangĩte kũthũkũma mwakanĩ wa kĩũthũkũmi. Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele nĩ minista mũveani wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Twasũva katika mbesa ila kaunti ĩkolanĩlĩtye kosany'a, own source revenue. Gavana olika mwaka ũsu wa mbee, wosanisye milioni 351. Na mwaka ũũ tũnaminie, mwei ũnavĩtie ũũ wa thanthatũ, tũnakolanilye milioni 800. Nĩtũkwona kuma alika mbika oyu, difference ya milioni 500 ila syongelekete. Na gavana nĩendee kwĩka kĩthito kana ĩthĩle nĩtweka kĩla kĩtawa automation ya revenue. Na ĩthĩe mbesa syatũmĩka nesa. Ĩthĩle wathi sivitalĩ ũkeva na simũ no kwĩthĩla wakaji mũnini. Na ĩta ma parking ĩthĩwa na automated nĩ simũ. Ĩthĩe nĩtwokĩlĩlya mbesa sitũ. ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma mũtiũko kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Joel Nzomo, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwenda kũkwata mbau maũndũ ma vata kĩvo kĩsomo isionĩ syonthe, na mũno kwa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla yĩna ũkwati mũnini. Nzomo aineenea kũya Kyaũme Tala ĩsesonĩ ya kũnyaĩĩkya syeki sya bursary, aweta kana ĩseso yĩĩ ĩtwaiwe na umĩlu wadinĩ syonthe sya kaunti ĩno. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ MCA wa Tala, Jackson Ndaka, ũla wakũlya atongoi kuma silikalĩnĩ ya katĩ kũekana na ngusanĩsyo ikonetye ũaanĩa wa bursary kana kũvĩngĩĩsa mangavana ĩũlũ wa walany'o ũũ. Boniface. Joel Nzomo aineena sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kyaũme kũya Tala aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩvathĩe mbanjeti mbĩanu kwondũ wa maũndũ ma kĩsomo, kwĩthwa kĩsomo kĩ kya vata mũno kwĩ amũika ala maendee na kwĩana na mekwatĩtw'e ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte. Wona gavana aithi to an extent ya ũtenga budget nene ya development yũke kwa bursaries na yũke kwa department ya kĩsomo, twambĩĩe na ECD. ECD tũyũka, gavana Wavinya ayũka kĩvĩlanĩ, sukulu mbingĩ yaĩ mbake, in many schools, ona ilasi yaĩ mbake. Right now, ona alimũ ma ECDs mathũkũmaa mate kũĩvwa nesa, onthe me in one group. Na yu, nũndũ wa scheme of service, alimũ ma ECD nĩmethwa me aseo, nũndũ ngavana wĩkĩĩte mũvango mũseo vyũ wa kĩsomo. Na mambĩĩa ECD teaching, wooka kwa vocational, kĩu nĩ kĩsomo, na ĩndĩ wooka kwa ala me secondary na universities na colleges, kũmanenga bursary nĩ kana masome. Ona ala mekũemewa vyũ, still nĩ ũkũlya another bursary mũndũ akaia kanewa, akakwata, nĩ kana akasoma. Tũikwenda mũndũ mũĩ ũkwĩkala nyũmba. Kwoou ngavana wĩkĩte mũvango mũseo wa kũensure kana syana syonthe ila nini in this Machakos County nĩsyakwata ĩvuso ya ũsoma na ya kũendeesya maũndũ moo, nũndũ future ya county ĩĩ ĩ nthĩnĩ wa syana ii nini, nĩ kana wĩthĩe nĩsyakwata opportunity ila ithyĩ tũtakwata. Vaa yongela kana wanya wa ilovia sya mbasali ũtwaĩwe na wĩthĩanu na ũmĩlu mwingĩ, o vamwe na wĩananu, no kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a, na mũno ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini, kũendeesya maũndũ moo ma kĩsomo. Na ũmũnthĩ twanengane checks syũthi kwa the most needy, syana the most needy, na nĩmoona syana ila tweta vaa nĩ syana very needy, na nĩmweew'a ona ingĩ i school nĩ drop school nũndũ wa kũkosa school fees. Kĩla ward nĩkwata 3 million from the governor's kit, na school ii, mbesa ila syonenganwe kwa schools, administration na ovisi wa mũjumbe nĩũsyoka ĩngĩ ũatĩĩe nĩ kana wĩthĩe nĩmaidentify syana isu kana syanewa receipt, na sukulu yĩsovingwa next week, nĩwĩthĩa mũjumbe na the office of administrator nĩmaensure kana kĩla kana ĩkakwata receipt ya 3,000 ila sya day schools na 5,000 ila sya secondary schools, na ala ma university, of course, 7,000. MCA wa ward ya Tala Jackson Ndaka aiweta kana ve na vata wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa athũkũmi onthe ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, no kana kwĩanĩsya mawatho moo. Priority number one nĩ inyw'ĩ, ninyw'ĩ mwandũmie mbungenĩ ngamũthũkũme. Nenetha nakindĩlĩla mbee wa andũ kana ndyaatũmwa Masakũ ngokite, natũmiwe Masakũ ngamanthĩe andũ ma Tala syĩndũ. Today wĩ mũthenya mũseo mũno, vala woona the whole executive tũithũkũma vamwe, both the assembly and the executive working together to make sure people are getting the right service. Vala ĩngĩ wakũlya ndongoi kuma silikalĩnĩ ya katĩ kũeka kũkita mũvango wa mbasarĩ ũla wĩ ungu wa silikalĩ sya kaũntĩ. Indeed, Governor Wavinya was in first line defending the issue of the bursary within the counties sinengwe within the country of the Kenya. And my big concern was to the national government. Some of them, they were trying to kill the dreams of the governors, maikanengane bursaries. But right now, the schools are in danger sya ũclosiwa very early before their time, because the capitation, even the school did not receive the capitation up to now. And it is my appeal to the national government. Let them stop the fight and ensure the governors continue issuing the bursaries, because our bursaries, we could have issued it timely. And because of those infight, that's why we are issuing it during this time when the school are about to be closed. Kwoou nyie nĩ appeal to the president. Let him and his team dwell more in development and stop politicking. Because we can see right now, you are moving here and there pretending you are trying to empower the people. But the policies of the national government, you are not there to implement it in time. So take keen of issue about the school and even the matters development, which you promised the people that you're going to deliver and do it timely. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, matũngũlũnye nĩ Toboni Mũtĩsya. Ene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boniface metũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ. Nenda ũsoma ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915. Viongozi wote wa siasa, kuweni na maneno ya hekima wakati ule mnaongea na wananchi, ili taifa la Kenya liende mbele. Geoffrey Sika wi Mũlango, Kitui County. Nĩ mũvea na ndaĩa, endeea na ũneena naitũ, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nĩwe wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Shetani Lava Flow nĩ mavia ma kĩvuthĩ ala makwatĩkanaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, o tondũ nĩnakũelesya Shetani Lava Flow, kana mavia ma kĩvuthĩ, kana kĩvuthĩ, nĩmo maseũvĩtye syĩma sya Kyũlũ. Nĩnĩsĩ syĩma sya Kyũlũ syĩ nguma kwa andũ aingĩ. Mũkamba w'onthe ũla wĩna myaka ĩnasonganga ũkamũkũlya, vai ũmwe ũtethĩwa esĩ syĩma sya Kyũlũ. Na ĩndĩ mavia aa nenda ngĩũnengelelya kana ngĩkwony'a, aya nĩmo maseũvĩtye syĩma isu sya Kyũlũ. Kethwa nũkwenda ũtambũka kĩsionĩ kĩĩ, no masaa 5 ũtwaĩte ngalĩ yaku kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 22 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ wa kelĩ ũsu matukũ 22 twĩ Kathonzweni Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 24 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 25 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi nĩwaĩkĩĩthya ilovia sya kũũngamĩa kĩsomo kya kĩla mũmanyĩw'a sukulunĩ sya silikalĩ nĩitheeie kuma silingi 22,244 nginya silingi 16,900. Aiweta kana silikalĩ yĩ na mbajeti ya kwĩana kũũngamĩa kĩsomo kĩte ndĩvi sukulunĩ sya mũsingi na sya sekondalĩ. Nake mũnyanyae minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba, ala onthe melĩ mevikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya kĩsomo, nĩwalũlũmĩilye silikalĩ nĩvĩndũie walany'o wa kwosany'a maũvoo me vata ma amanyĩw'a onthe kuma mũtandaonĩ wa NEMIS nginya mũtandaonĩ wa KEMIS, ũla ũvanĩĩe kũete ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mathĩna aa ma budget kwa kĩsomo kya mũsingi na kya sekondalĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩvinda ya mbee, yu silikalĩ nĩyĩtĩkĩlanĩtye ilovia sya kĩsomo kya kĩla mũmanyĩw'a sukulunĩ sya mũsingi na sekondalĩ ila sya silikalĩ. Minista wa kĩnandũ John Mbadi eweta kwĩanana na mbajeti ya kĩsomo mwaka ũũ, kĩla mũmanyĩw'a aĩle ũkwata silingi 16,900, ũvathũkanu na silingi 22,244 ila masukulu meĩkwatasya meũkwata kuma kwa silikalĩ. Mbadi eweta maũndũ nĩ mavĩndũku. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. I've just worked the figures, and unless you want me to lie to this committee, I don't want to mislead the committee. The reasons why the government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400, because we have other competing needs for funds. Hence, that underfunding. Nĩ maũvoo ala makitanĩsya amemba ma nzama ĩĩ ya kĩsomo matetũĩe na matiwa matelemete mũno. You were telling us it's 22, it is this much. How, why did you not acknowledge that you're aware. Put a rider. Both of you did not do that. You should have been honest with us and tell us, yes, it is 22, but the money that went to school in 2008, if I may be very specific, was higher than what you have sent in schools last year. In 2008, what Kibaki sent to school was 10,642. In last year, you sent 10,422. It can't work. Why then don't you review the policy so that we are not living a lie and we say, let's get an average for the last three financial years? How much is tenable? How much can we afford? Yes. So it is now our business again, Madam Chair, that this is the dawning reality, that we now go back as members of parliament and in the next supplementary budget, bridge the gap between 16,900 to 22,000 shillings so that you issue a circular that is proper. CS Mbathi eweta veĩthĩwa vinya kũũngamĩa kĩsomo kĩte ndĩvi kumana na maũndũ maingĩ, vala wathuthya ayumbe meyũmbany'e mbee kũlekya budget yoo ya NGCDF ĩla yĩendaa kwa bursaries no kana kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩte ndĩvi vyũ nĩkyeanĩĩa. I want to just say something, and it may rattle the honorable members, but that is the truth. That these monies that we have all over the place, we could consolidate them. For example, if you give me back NGCDF, give me 40% that you have allocated to bursaries, give it back to me. It is going to be over 20 billion, 22. Give it back to me and It's going to disappear at the ministry. I add it to capitation. No, it will disappear at the ministry. No, we are looking for solution. Just give it back to me and I add it to the capitation. That's what I'm requesting. Na yu nake kwa ngalĩko yake, minista wa kĩsomo Julius Migos Ogamba eweta ũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna aa wĩ nzĩanĩ. Silikalĩ nĩsenzisye walany'o wa kũũngamĩa maũvoo ma vata ma amanyĩw'a kuma NEMIS nginya mũtandaonĩ wa KEMIS. Walany'o mweũ ũla ũũkwatanw'a na akaũnti sya mbunge vamwe na mũvĩa wa kĩnandũ kũkela mavuti mĩvĩtũkano ĩĩ mbee wa mbajeti yĩanĩe kwĩkalĩlwa nthĩ na kũnenganwa. But you see, all this we are talking, we have no data of these learnings. We are just saying 3 million. Can we have every child with a NEMIS so that we know this data properly? And that is the day we'll start knowing how much this ministry needs. That is the reason why we are moving from NEMIS to KEMIS, because NEMIS was discovered to be a system that was not serving the children. These are the grey areas that this system is intended to clean up so that going forward we are in the clear of what requires to be done. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Asyai na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩmathuthw'a kũkwata mbau kĩsomo kya CBE, kĩla nĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya inengo sya amanyĩw'a. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ Benjamin Mulinge, ũla nĩ mwalimũ mũnene kuma sukulunĩ wa mũsingi na JSS Tala Township, kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Ũneeni wake wongelwa vinya nĩ mwalimũ Stella, vala maneena ĩvindanĩ ya kwĩyũmbanĩsya kũtwaa amanyĩw'a 80 nthĩnĩ wa kĩwango kya ĩũlũ vaa Kenya, kana National Music Festivals, masindano ala meũtwaĩw'a kyumwanĩ kyũkĩte. Boniface. Mwalimũ Benjamin Mulinge elesya kana kĩsomo kya CBE kĩna ũnĩko mũnene kwĩ amanyĩw'a kĩanany'o na kĩsomo kĩla kĩnatwĩe vo myaka ya vu ĩtina. Na ve waĩlu kĩendee na ũkwatwa mbau kwĩthĩwa amanyĩw'a ala mataĩka nesa maũndũnĩ ma kĩsomo matonya ũkwata maũndũ ma inengo na kwĩyĩuna mathayũnĩ moo. We handle CBC, which is a good system compared with the 844, because CBC, we can nurture the talents of the children. In 844, there were some challenges. There were good pupils who were good in music, who were good in athletics, who were good in drama, but because they could not perform well in academic, they seemed to be failures. But with the CBC, all those talents are catered for. Vaa inengane ngelekany'o na amanyĩw'a ala metha maitwaa mathomo ma wini kĩwangonĩ kya ĩũlũ vaa Kenya kuma sukulunĩ ũyũ, ĩweta kana nũndũ ũtonyeka ethĩwa asyai nĩmethĩwa maikwata mbau maũndũ ta aya, no kana kũĩkĩĩthya kĩla amanyĩw'a mendaa nĩmakĩkwata masukulunĩ. They are 80 in a number who are proceeding to the national because of the talent that they have in music. So parents, we want to be all round so that the children who are talented in academic, they may be given the chance to have that talent and then they go to good schools and perform very well. Nĩ ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ mwalimũ Stella Njoroge, ũla waweta kana nũndũ ũla ũtonyeka ethĩwa nĩvethĩwa na wĩw'ano mwĩanĩu katĩ wa ene ianda onthe maũndũnĩ ma kĩsomo. What we do is that we invest heavily in music. It's one of the areas that we are very interested in, an area that even our learners are very interested in. As you have seen from the performances from our learners, they are very enthusiastic about the performances, about the music. So we really give them the support. The trainers, we are also very committed. We make sure that we give our learners the maximum, because CBE is all about talents, and we are ready to nurture these talents and to give them the exposure that they need. We've been having teams going for regionals. We had around 304 students who participated in regionals, and out of the 304, we managed to have 80 learners who are proceeding to nationals. We have two set pieces, we have two poems, and also we have a dance, and we also have another French solo verse. So we want to appreciate our administration because they've been so supportive and they've been so keen on giving our children and also us as the trainers the exposure that we need to make sure that we shine. And by the way, we are one of the school in this county that take a lot of learner in those festivals, because we have the categories in all the areas. Also, when we are going to national, we are very prepared for that. We know that we are going to win. Actually, it's not the first time we are going to national. We've never missed in national. Mũlingi aendeea na ũkũlya asyai, ene ianda vamwe na silikalĩ na atongoi kũendeea na ũkwata mbau kĩsomo na kũnengane maũndũ ala maĩlĩte nthĩnĩ wa masukulu, kwaĩlya kĩsomo kĩĩ na kũĩkĩĩthya kana vaina mathĩna kana maũvĩngĩĩsĩku meũkũsĩwa yĩla amanyĩw'a meũsoma. If the parent, you can now assist us, and also we source sources from other sources, from other individuals, like from CDF, like from the government, and also the old boys of this school, and then we have those facilities, I think this school can go very far. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana nthĩ ya Kenya nĩyendee kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana namba ya atalii nĩyongeleka vaa Kenya. Mũsumbĩ Ruto easya kana Kenya ĩvanĩte kũvikĩa atalii milioni 5 tũivika mwaka wa 2027, na Kenya ĩendee kwĩthoosya ta nthĩ ĩla mũndũ wa mbee waumie kũndũ kũseo kwa mathaũ, mbũmbano, ũtalii, kĩthĩo na beach nzeo sya kwĩtanĩthya. Lina Mũsangi, tũelesye. Mũsumbĩ nĩwaweta nthĩ ya Kenya ta yĩ ũthwii mwingĩ ngalĩkonĩ ya ũtalii. Aweta nthĩ ĩĩ ta ĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũthaũkĩwa nĩ atalii kuma nthĩ sya nza, kumana na ũthwii wa nthĩ ĩĩ mũnene wa ũtalii. We are all here to witness history that repeats itself every year. And as I have said, we have a very diversified tourism product in Kenya, from the wildebeest migration here to the wildlife tourism product that we have across Kenya, the Big Five, and many bird watchers and many other animals and wildlife that you have the opportunity to sample while you are in Kenya, to the culture of the Kenyan people, the warmth, the hospitality, as I have said, of the Maasai people and the Kenyan people in general, the culture, the customs, the tradition that blends with the spirit of Kenya. Ruto ũkathĩĩa nthĩ ĩĩ na vala ũkũweta ta nthĩ kĩhistoria kwĩtha mũndũ wa mbee ndunianĩ eetĩwe va Kenya na vala matialyo make monekaa, kĩndũ kĩla kĩkusasya atalii mũno katĩ wa syĩndũ ingĩ. Is that People don't visit Kenya. They come back to Kenya because this is the home of humankind. This is the place that all started. This is the home of human origins, right here in Kenya. And I'm going to showcase to you next time where the earliest remains of the first man on earth are in the Republic of Kenya. So when you come back to Kenya, you're coming home to reunite with your spirit, with your soul, with the soil where humanity began. Welcome to Maasai Mara. To all those who are watching us today, we thank you for being part of this extraordinary event. And to our partners in the media, thank you so much for airing the vast story of Kenya to such a global audience. And this is not just a natural phenomenon, it's just a demonstration of how magical Kenya is and how proud we are as the people of Kenya. Mũsumbĩ aweta kando na ũtalii nĩ nzĩa ĩthĩĩtwe ĩũtwaĩsya ũtandĩthya kwa kĩwango kĩ ĩũlũ mũno, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩa nzĩa sya mĩkũmũkanĩle kwa kĩwango kya ĩũlũ. We are showcasing our beaches, as I have said, beautiful sandy beaches, our savannas. The two tallest mountains in Africa are right here. Kilimanjaro is at our border, Mount Kenya is right in the heart of Kenya, and everything in between. We are an interesting destination that you can combine leisure with business. This is also the hub of innovation, where you can travel as you sample products of innovation. This is the home of ICT. This is the home of the M-Pesa revolution. This is the home of our athletics prowess. If you want to run with Olympic champions or world-class champions, you come to Kenya. Welcome you to Maasai Mara, where we have the wildebeest migration. It is that high season that the wildebeest are coming from Tanzania to Kenya. And we are glad that last year we had the same interview with the CS for Tourism and Wildlife, and we have seen numbers increasing from China. And therefore, this is another milestone. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Minista wa ũinzi wa ũthwii wa mũthanganĩ na ũkanganĩ, Mining and Blue Economy, Ali Hassan Joho, nĩwaelesya kũlea kwĩanĩw'a nĩ ũndũ mũlati wa kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũtei wa makũyũ na maret ũtwaiwe kavola. Joho nĩwakũlya mwanakandarasi ũũ ũla ũendee kwaka mũlati ũũ, ũla nĩ wa kĩmanza kya silingi bilioni 1.4, ũla ũkwakwa Shimoni kũya Kwale, kũĩkĩĩthya kana nĩwathela nthĩnĩ wa kĩlungu kya myei 3. Angela. Neena kavindanĩ kala watambũka kĩsionĩ kĩu, minista mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ, Ali Hassan Joho, nĩwonany'a kũlea kũanĩwa kwake nĩ ũndũ mũlati ũũ ũkũtwaĩw'a mbola. Government has removed money. Government has paid all your certificates on time. You have no reason whatsoever to delay projects. And therefore, in partnership with the county government, we will supervise these projects together. Hata kama mimi niko Nairobi, we have an MCA here, we have our waziri here. Waziri nimemwona hapa, governor yuko hapa, na our leaders are here, MPs. Everybody has the right to walk to our sites and supervise that the right thing is being done. Na kama kitu haifanyiki, then necessary action will be taken. Of course, walikuwa na idea yao, lakini leo nimeona umewapatia more ideas ya ni vipi ambavyo watafanya na county government na national government ili kufanyisha huu mradi uweze kuwa very successful. Joho nĩwamwenda contractor wa mũlati ũna ũla nĩ wa kĩmanza kya silingi bilioni 1.4 kũũkalata na kũũminũkĩlĩlya kwa kĩlungu kya myei 3. I have cautioned the contractor here that we will make it our business to ensure if they misbehave, they will never do any other kind of business with this government. Na leo hii nina imani, waziri, ujio wako wa hapa Namareti, nina imani hii product kwanza haitokuwa kama zile project za kitambo ambazo national government walikuwa wanatengeneza alafu zinabaki kwa gofu. Nina imani mradi huu wa archery, nina imani kwa sababu ya uwepo wako kama waziri utafanya kazi. Na utafanya kazi kulingana na yale maelezo ambayo umezidi kuwaelezea leo. Ũoka kavindanĩ kala ĩvikĩte kũvingũa kwambĩĩswa kwa mũlati wa kũsyaĩthya mbeũ sya makũyũ, na ũla nĩ wa kĩmasa kya silingi milioni 50. Mũlati ũũ wĩthĩwa nĩw'o wa mbee vaa nthĩ ya Kenya, na ũla ũkwĩthĩwa ũyumya mavundĩsyo me mwanya kwa aĩmi ma makũyũ kauntinĩ ĩsu ya Kwale. Wakulima wamekuwa na changamoto la kupata mbegu za kuweza kukuza kamba. Sasa katika hii hatchery, kwa tunafanya kuwa tunazalisha mbegu ili tuweze kupatia wakulima wa nini, wa kamba waweze kuzuia ama kupatia ile kazi yao iwe rahisi kuweza kufuga kamba ili waweze kuuza, maanake katika uchumi hii iko na pesa mingi sana katika uchumi wetu ya Kenya. Takriban 1000, 1200 kwa kilo. So ukiweza kupata hiyo, itaweza kuboresha uchumi, itaweza kupata ajira wakati mmoja pia. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Angelina Mose. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina Mose metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtũmũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o thimbũ, ũũ tiw'o thimbũ. Yu kũu ĩninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩnĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. We watilĩkĩlwa nĩ credit kaili ngewa syeeka mũyo. Kĩtai nĩ atĩĩ, ũyĩsa kũthooa credit ũkũne ĩngĩ, mũndũ ethĩawa akwatisye ũndũ ũngĩ nũndũ ũndũ ti ũmwe. Lakini yu kũthooa credit nĩ teketeke, vai kya kweteela. Vinyĩĩa *831# ĩla ũkũthooya credit teketeke. Lilikana wathooa credit na teketeke airtime, wĩongeleelwa kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana, kana 2%. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 22 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 22 twĩ Kathonzweni Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 24 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 25 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109000 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya na twasyokethya na woni waku. Asĩtye Mũtongoi TV, woni wakwa, ethĩwa silikalĩ ndĩ na mbesa sya kĩsomo, no yosa mbesa sya nyũmba, sya kwaka nyũmba ĩkatũngwa kwa kĩsomo. Ninyie Paul Ndunda kuma Masinga. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Endeea na kũneena naitũ. Twĩsonga na mbee maũvoonĩ. Mwĩĩ wa Victor Otieno, ũla ũnaĩ mũmanyĩw'a sukulunĩ wa Thika kũya kauntinĩ ya Kiambu, na ũnatiiwe kana Thika Technical Training Institute, na ũla watiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma matukũ 25 mweinĩ mũvĩtu, yu nĩwesa kũlekw'a kuma, kana nĩwesa kũlekw'a kuma nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya General Cargo Funeral Home, ĩtina wa kwĩkala vau kwa ĩvinda yĩasa. Ĩthe wa mwana ũũ nĩwaũĩe mũno kumana na kwĩkusya kwa ũkunĩkĩli kuma kwa mũvĩa wa IPOA ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mwana wake, o na kũtw'ĩka ũthĩnzi wonanisye oaiwe nĩ kũathwa kĩsasi kya mũtwe. Is just another, is just not just but a statistic in Kenya. He is a human being, he is a son, he is a brother, he is a colleague, he was in fact a student. And more important, he was a Kenyan. So, to what end will the police be the ones to kill, then investigate themselves, and even pass judgment? We really need to stop this hypocrisy. The police know who is responsible for this. They themselves took the life of Victor, and if any justice exists, then let those people not know any peace. Victor, na tunataka kusisitiza na wale wanajua wa Kenya, hakuvamia polisi yeyote, hakuinsult polisi yeyote, alikuwa amejificha, lakini chuki na kutaka kuondoa firstborn wa familia ya kina Oduor ndo iliyehappenia. Tuna uchungu kwa wazazi, tumeona familia imekuwa ikitulilia tuwasupport kama comrades, tukijua comrades tunategemea wazazi wetu. Ripoti yenye nimepata, tulienda IPOA, wakachukua statement. Kutokea hapo, wakaniambia bado watanihitaji, bado wanatafuta evidence, which means police ilikuwa bado hawajawapatia report, na wakaniambia hii report watapata kwa DCI huko. Sa wataenda kuchukua report, alafu wataniita saa ile sasa mambo itakuwa sasa iko sawa sawa. Tafadhali, serikali, mnisaidie, ukweli ipatikane. Isiende hivyo. So far, we have not yet gotten the postmortem report from the police because they are telling us that IPOA must approve for them to give us. They are taking us in circles. Nthĩ ya Kenya nĩtwaisye syĩkalo na nthĩ ya Misili kũlũlũmĩlya wĩw'ano katĩkatĩ wa nthĩ ii, na ĩngĩ kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya. Minista wa maũndũnĩ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi aweta kana nthĩ ya Kenya nĩyumĩtye kũendeesya ngwatanĩo ĩla yĩthĩĩtwe vo katĩ wa nthĩ ya Kenya na Misili, wĩw'ano ũla waweta ta wĩ na myaka 62. Musalia aneena kĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa nthĩ ii ya Misili, kyathĩ kĩla kĩtwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. On the regional front, Kenya and Egypt's active participation in regional frameworks such as the Common Market for Eastern and Southern Africa, COMESA, and the African Continental Free Trade Area reflect our commitment to advancing economic integration and boosting intra-African trade in alignment with the African Union's Agenda 2063. Kenya and Egypt remain steadfast in supporting multilateral efforts to promote peace and stability in conflict-affected regions such as Sudan, South Sudan, Somalia, Libya, and the Sahel. Through our active participation in the African Union and in close collaboration with the United Nations, we continue to champion African-led solutions to African challenges. Kenya is honored to have Egypt as a friend and a strategic partner in the region. Our enduring ties span decades of close cooperation across the fields of trade and investment, education and technical training, health, agriculture and food security, tourism and culture, and people-to-people exchanges, among others. On the economic side, bilateral trade continued to rise with a steady 1.3% annual increase. Egypt ranks among Kenya's top trading partners and is the second largest importer of Kenyan tea. You know, in Egypt, we call tea kef. You cannot really wake up in the morning without having a cup of tea. So kef is, in English, would translate perhaps to mood. So you don't get into the mood for 100 millions in Egypt without having a cup of Kenyan tea in the morning. Our imports from Kenya amount to almost 14% of the total exports of Kenyan tea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwandonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩtwathi saa 3:30 tũkĩte. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba,